Kardom, pini neli netum a-channel hoi pen, pu netum asar Duarbagori president, APHLC, alangli dak ke Duarbagori ke netum asar lo, netum a-president lo, alangliphan neli son son alam kacharju ponji do. Lasi SMS alangliphan si neli arju ponpo. Sir, kardom. Kardom. Neli pini nanglilong nangkehumri alamthe abang ke lahelo. Dak itum Karbi Anglong non kadokave ason ason, non kechari bom asorkar atum kepaklang ason dopik angbong pen ning kangsam, ning kangsamse lapen itum kachingthurji avarsai, khei kachingthurji avarsai, nangli hi nangli ning aklong pen itum Karbi arat atum aphan nangli kopisi pupo, kopisi than ponji, labangso alam nangli ahin pen paklang ik tha rat aphan. To, aphrangsi nanglitum a-channel aphan ta neli kardom pilo, lapen solangdo Karbi aphan an setame neli ahin pen setame kardom pilo. Lasi ahoklo nangli nangkarju alam abang mepiklo, je Karbi Anglong kachingthur amo asai angdeng si nangli nangarjulo pusi. Pini Karbi Anglong along ilitum lahai kecharju ke kenangsot lo. Lapen ke ilitum Karbi arat atum ta kechinidun ta kenangsot. Laso pusi ilitum Karbi Anglong kechari kethe keding atum kaningje keme-o, je kachingthur pu abang ke kachingrung pu ta arju me-o. Lapen ke ilitum Karbi Anglong along non kechari bom asorkar atum mei meeting along puponpiklo Karbi Anglong chingthur-olo pusi ningje ponlo. Lapen ke along along nong-e kesom ta dopiklo. Along pen amei meeting along setame rat aphan kechak pon ke paplut pepinlo. Along pen meeting ta chak ponlo. Setame akam kepapleng kepapleng pen ke Karbi Anglong arat chinilo. Nangli pen neli le chethan tidet setame Karbi Anglong arat chini. Laso pusi ilitum aphrangsi tovar itum chethan nang. Non ilitum nungkreng apor lo pute ilitum choi kik le chingchoi ta choi kelok cheplangpo. Kopi pulo pute le kadu. Lapen ke barikha apor lo pute, arve apor lo pute ilitum gari kachingthang, lapen ke motorcycle kedoi, lapen ke ilitum gari kevung, lahai theklongpo. Lasi lake tovar setame ilitum dak pen chini nangpo. Pini Karbi Anglong tovar ilitum Duarbagori along pen ta chechinilo. Richard Tokbi ahem thekup pen mata langbung gari dam un-e, barikha lote pen nungkreng lote adu. Lasi tovar ta along tin Karbi Anglong la constituency 26 ta tovar ke avelang. Dak chinidaklo. Pen dolong, dolong kave ajoine si kedamtang setame ilitum barikha chala lo pute lang kejang tangho, mane aphan lang pondet tangho pu ilitum arjulong. Lake dolong kave ponlo. Ba motorcycle kecharchong tangho pu itum theklonglo. Lasi ilitum chinilo, lapen ako along along pen ke lang kejun mui. Lake ring well apharo pharo suri suri pusi chethan arong kepi. Setame pini Diphu lo along, pini Karbi Anglong ke arongsopi lo, kodak ta lang jun move. Lapen ke school asai amo ilitum lang nang setame master kave, master kedamde, school ahem kerak ben kangni move, lahai ilitum thekdam longlo. School ahem kecharli amo ilitum lang dam setame. Ante dak ta chingthurthe pu ilitum thekdaklo. Lapen ke se kechelang dam ahut setame doctor kave pensi apran nam nanglo pute chethanlo. Lapen ke doctor kave ajoine si solo atum aphan chopathe aren ahut setame penang atum apran amui dam nanglo. Kopi pulo pute ladak doctor kave, ambulance kave pulo. Lasi hadak ta ahokpet abiji adawai kenangji ason amung kavedet ajoine si lahai ta itum se kechelang na ta katikuk thedunglo pu ilitum theklonglo. Lasi non itum kechinidam abang ke Karbi Anglong along abang ke totally abang ke kachingthur amo abang ke alam pen ke Karbi Anglong chingthurpiklo, sitame hala akam keklemdam abang ke ili Karbi atum arnivang ta social media along ta theklonglo. Karbi Anglong arat pini ke pirthe apung along ke iri pak thaksi dokok pusi ilitum Karbi Anglong arat atum chinilo, Karbi Anglong chingthurthe pu abang ke. To sir, tangte labangso alam aputhak neli ahin pen ako ison alam nang arju thu-ik lang. Jitu dak itum Karbi Anglong ke govt school along pen kacharli osomar pen lapen la private school kacharli osomar atum ke kachingbar be kethedunglo hedi. Lasi labang govt school ketoidun rong osomar atum ke non puta ason ave ke neli chini lapen theklong sarlo kadokave rat atum ta. Ante la govt school toidunde pen private ketoidun atum ta un-e tu un-e pulo tangte haladak ta tu un-e, govt school atum ta toidun sitame haladak ta kethan atum, piloma ale vangve labangso alam aputhak pen Karbi khei arat atum chingthur-unji ma sir? Lake ahoklo, la sitame kenangsot itum kethan nangji asai angdeng lo. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan kethan ta pajumepik. Karbi Anglong atok ano sitame toklang amo kechingthurpik nanglang pusi Karbi Anglong CM ta ningjeje. Tebon sitame mo pen neli chethan, ne thanlo. Karbi Anglong govt school along an ke bench desk ave, school ahem rak thang. Lapen ke master atum kedamde aningkan ningkan chiklo chiklo bainong ken chotchot. Lalo, lapen ke isi abang ke ilitum Karbi Anglong along emethang akhei aphan ke master voreng chipipedet. Lapen ke ongdung ili Karbi arat atum abang ke hala keduk kelak osomar atum abang ke hala bang akhei pen alam kecharlidun ta isi isi subject. Athema ili Karbi atum osomar atum le hala bang akhei alam kethekdun ta kali, hala bang akhei atum le Karbi alam nangthekdun ta kali. Lasi ili Karbi akhei atum jongsi master akam chipila pute ilitum emethang alam ke pen kechethan sitame isomar mar atum kethek asap ko paprang muchotji pusi neli mathadamlo. Lasi non abang ke ilitum toklang ke paprang un nangji lang pulo, non ateng pute aphi nangcherui rong si onglo. Kopi pulo pute hala private school along abang ke non keduk kelak atum arat saide Karbi Anglong lo. Ilitum fees pi un muve, admission dun imuve. Lapen ke hala government school along si pu toidun si pu dak master atum kedamde aningkan ningkan chiklo chiklo. Anke hala itum osomar abang ke thebinpo, arta kenghong he, bang nangthebompo, anke hala kethek kere ke avepo, ilitum Karbi arat atum ke kecharli ke paphit le paphit. Lasi laso abang kopilo pute ilitum kejongdam nangji ke hala council asor aphan si nong ta jong nangkokpo. Lachot kali non abang ke ilitum hala kethan atum aphan non ke ako la ta choputhuno. Kopi pulo pute bainong pipedet ke. Hala ke master atum aphan tame aningkan ningkan si adormaha kebipi. Ante kopusi itum rong aso atum aphan ta hala master atum aphan chohon nangtum do nangthan te pu kipu mela. Lasi adai kedo komatlo pute lake lata council asor si adai dokok. To, kachinghon korte ingjir atum, Karbi arat atum, jasemet pini nelitum kachehut kacheput alamthe aputhak along. Lahenlo ilitum kachini nangji abang ke khei me nangji, chok nangji, lapen chingthur nangji Karbi arat pulote jasemet ke non kenangsot ke non ke piloma computer akai lapen non ke 5G akai nangleroklo, ahok jasemet abang ke kacharli jongsi ave, kacharli jongsi kadure ave, kavoleng nunji aphan kesung lake ahok alamlo. Lasi jasemet abang ke keplang atum ansi non private school ketoidun chotlo. Keduk arat atum ke govt school aphan chokha, govt school abang ke non abang ke kopiloma aning keparongji aphan abang ke nursery KG pen anta atum aphan pepherphe, pepass ja, kethek tong kepapass laplo ma. Mate kethek binong tong kepapass lo ma, thekthe-ong apot tong kepapass lo ma. Ba thek tame, thekthek tame. Master atum nongnam long nangji. Mate labangso Karbi arat atum aphan nangkepamanghoji, tribal arat aphan nangkepamanghoji pu tong labangso kaiketa kepapass arat ma. Sita mo matric exam lo le pute pherui rui rui pu latum ke Rongbong tokoi chongho ason kala he ha. Non lapuson sa sangtar Karbi Anglong arat atum chetheklong hurlo, isomar dorep, lapen ekorte dorep, ibumar dorep, labang ke kardak alamlo. Lasi pini alamthe aputhak ke pu sir Mondor Sing Ingti ahin pen ta labang ke kardak alam nelitum longponlo. Lasi puthot arni le nelitum puthot chetongpon thek lonang, pini la-ansi ripon ik chikpo. Kardom.